Let us pray. O God, who in the abasement of your Son have raised up a fallen world, fill your faithful with holy joy. For on those you have rescued from slavery of sin, you bestow eternal gladness. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. A reading from the book of the prophet Zechariah. Thus says the Lord, "Rejoice heartily, O daughter Zion. Shout for joy, O daughter Jerusalem. See, your king shall come to you. A just Savior is he, meek and riding on an ass, on a colt, the foal of an ass. He shall banish the chariot from Ephraim and the horse from Jerusalem. The warrior's bow shall be banished, and he shall proclaim peace to the nations. His dominion shall be from sea to sea, and from the river to the ends of the earth." Word of the Lord. Thanks be to God. I will praise your name forever, my King and my God. I will praise your name forever, my King and my God. I will praise your name forever, my King and my God. I will extol you, O my God and King, and I will bless your name forever and ever. Every day will I bless you, and I will praise your name forever and ever. The Lord is gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness. The Lord is good to all, and compassionate toward all his works. Let all your works give you thanks, O Lord, and let your faithful ones bless you. Let them discourse of the glory of your kingdom and speak of your might. The Lord is faithful in all his words and holy in all his works. The Lord lifts up all who are falling and raises up all who are bowed down. A reading from the letter of Saint Paul to the Romans. Brothers and sisters, you are not in the flesh. On the contrary, you are in spirit, if only the Spirit of God dwells in you. Whoever does not have the Spirit of Christ does not belong to him. If the Spirit of the one who raised Jesus from the dead dwells in you, the one who raised Christ from the dead will give life to your mortal bodies also through his Spirit that dwells in you. Consequently, brothers and sisters, we are not debtors to the flesh, to live according to the flesh. For if you live according to the flesh, you will die. But if the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Word of the Lord. Thanks be to God. Blessed are you, Father, Lord of heaven and earth. You have revealed to little ones the mysteries of the kingdom. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. At that time, Jesus exclaimed, "I give you praise to you, Father, Lord of heaven and earth, for although you have hidden these things for the wise and the learned, you have revealed them to the little ones. Yes, Father, such has been your gracious will. All things have been handed over to me by my Father. No one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and anyone whom the Son wishes to reveal him. Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and humble of heart, and you will find rest for yourselves. For my yoke is easy and my burden light." My dear friends, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Among. Paki-greet niyo muna ang inyong mga katabi. Magandang umaga, kapatid. Today, we celebrate the 14th Sunday in Ordinary Time. At the same time, ito rin po ang Thanksgiving Mass ko dito sa ating parokya, dahil nung ako po ay deacon sa Our Lady of the Poor Parish sa Villa Maria, Porac, ako po ay tumutulong dito. House blessing, funeral blessing, binyag, at iba pa na schedule dito sa ating parokya. At ngayon po ako'y nagbabalik bilang isang pari. Ako po si Reverend Father Alan Paul Mariano, ang kasalukuyang parochial vicar ng San Nicolas de Tolentino Parish sa Macabebe, Pampanga. So galing pa po ako ng Macabebe para samahan kayo sa araw na ito. At kasama ko po ang aking pamilya, ang aking mga magulang, all the way from Arayat. Talakad kayu pa mu, mga magulang ko po. At yung aking lola, kundi dahil sa kanila, wala kayong makikitang pari ngayon sa harap ninyo. Sino po ang nakapunta na ng Cebu? Yan, merong iilan. O nakapanood ng Sinulog Festival? Ayan, meron. Yung iba nung pinapanood ninyo. So, minsan, tingnan ninyo, para makita ninyo gaano kasaya yung Sinulog Festival. Yung Sinulog, may dalawang steps. Una, one step forward. Yung ikalawang step, two step backwards. Isang beses forward, dalawang beses paatras. Lagi kong tinatanong sa aking sarili, hindi ba sila mabagal na matatapos sa kanilang ginagawa? Dahil mas marami pang beses yung pag-atras kaysa sa pag-abante. Pero kalaunan, nakita ko na sa kanilang pagsasayaw, dumating din sila doon sa kanilang pinupuntahan. Ito yung shrine o simbahan ng Santo Niño sa Cebu. Doon ko nakita na kahit marami yung beses na pag-atras at kakaunti yung pag-abante, pupunta at uuwi ka rin sa dapat mong puntahan. And this will lead us to the gospel. Ang unang punto na kailangan na tingnan natin sa ebanghelyo, ang buhay ay may problema. Ang buhay ay may ibinibigay sa ating mga problema. Ang problema po ay sangkap ng buhay. Kung wala kang problema, baka hindi ka na buhay. Ang problema, ang hindi pagkakaintindihan, ay sangkap ng buhay. Ing pamipate, ing pamisagsagan, ing kasakitan king bie ay parte po ng ating buhay. Minsan siguro nabibigatan na kayo, napapagod na kayo sa inyong mga ginagawa. Amo, ala na akung gewa, nune mu mag-obra, mapagal na ku. Amo, masakit ing bie at ala asawa. Migising kang abak, ala ya pa ing aldo, mag-obra na ka, muli ka, ala na naman ing aldo. Pero nanung sasabian na ning ebanghelyo? Anong sinasabi ng Panginoon? Ing sablang kekatamung problema, ang lahat ng ating problemang idinadala, kung wala ang Diyos, talagang mabigat yan. Ang Diyos ang nagiging daan upang maging madali ang ating problema at yung ating pinagdadaanan sa ating buhay. E taya kakalingwan yayabe ing Apung Ginu king kekatamung pamibiebie. Ito po yung nakakalimutan natin. Dahil po sa social media at sa mga imbensyon ng mga mobile phones, imbis na magdasal, inuuna yung pagfe-Facebook. Imbis na magdasal, inuuna yung pagcha-chat. At sa pagkain, kailan yung huling pagkakataon na kumain kayo bilang isang pamilya na walang cellphone? O kaya naman, sa tuwing Linggo, ano kayang inuuna natin? Yung iba, inuuna yung pagpunta sa mall, shopping-shopping, at nakakalimutan ang Diyos. Maririnig nyo sa ibang tao, "Ay, sister, pakipangadi mu na ku mu. Sister, pakisimba mu na ku mu." Na para bagang nakakalimutan na dapat ang sentro ng buhay ay laging kasama natin ang Diyos. Magiging madali ang ating buhay kung palagi at panay nating linalagay ang Diyos bilang sentro ng ating buhay. Sino po yung may asawa dito? Single yung iba? Marine la pa mu, kakarine yu reng asawa yu, tas yu reng gamat yu. Tiba ang buhay mag-asawa, aminin nyo man at hindi, hindi madali yan. Magsasama kayo sa isang bahay. Pagka nagkaroon kayo ng anak, mas lalong darami ang problema mo. Pero kung ikaw lang, nanay, ang nag-iisip ng solusyon sa problema, mabigat yan. Kung ikaw lang, tatay, ang naghahanap buhay at naghahanap ng solusyon sa problema mo, mabigat yan. Magiging magaan ang lahat ng bigatin sa pamilya kung magtutulungan. Sa inyong buhay po bilang isang pamilya, hindi lamang po ang mga magulang ang dapat na pinakikinggan. Dapat alam po ninyong pakinggan ang inyong mga anak. Ano yung mga problema nila? Ano yung mga kailangan nila? Minsan po, nandun pa yung mentality na, "Ako ang magulang, ako ang masusunod. Kami ang magulang, kami ang inyong susundan." Pero sana, handa rin tayong makinig sa ating mga anak dahil mayroon silang mga problema, mayroon silang pinagdadaanan na kailangan natin silang tulungan. Ing makatula potang minsan, atin ne palang boyfriend o girlfriend ing anak mu, e mu pa balu. Bakit? E yu ne man kitnan, e yu la kemustan. Magkasakit ne pala king pamag-aral na, susuku ne king pamag-aral na, ala man mengutang kumusta ya. Sana po sa ating buhay, doon ang ating wag nating makalimutan. Ating problema, ating kasakitan, wa, mabayat ya, oo, mabigat, pero nagiging magaan kapag isinasama natin ang Diyos sa ating mga buhay. Pakisabi nga ninyo sa inyong mga katabi, "Isama mo ang Diyos sa iyong buhay." Sana kasama ang Diyos sa mga priorities natin. Kasama natin ang Diyos sa ating buhay. Kapilan itang tauling panaun na mengadi kayung abe-abe pamilya? Kapilan itang tauling panaun tiki mu reng pengari mu para simba? Kapilan itang tauling panaun biklat ya ing Biblia king bale yu at mipag-share kayu? Sana kasama lagi natin ang Diyos sa ating mga buhay. Huwag natin kalimutan na ang mundong ito ay puno ng distractions. Kaya naman sa ating buhay, sana matutuhan nating alisin yung hindi mahalaga at ilagay sa sentro ang mahalaga. Ang sentro ay ang Diyos. Ikalawang bagay na gusto kong bigyang pansin, sa bandang dulo po ng Ebanghelyo, may sinabi si Jesus na quotation. Bago ko puntahan yon, kung nakikinig kayo, saan galing ang Ebanghelyong binasa ko? Saan galing? Apat lang ang choices ninyo. Matthew, Mark, Luke, and John. Sino sa apat? Sino po? Yung iba hindi nakikinig. Matthew, galing sa Ebanghelyo na isinulat ni Matthew. Anong sabi ng Panginoon? "Kayong lahat na napapagod, kayong lahat na nabibigatan, lumapit kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kapayapaan." Bibigyan tayo ng kapayapaan ng Panginoon na hindi maibibigay ng kapayapaan ng mundo. Ano po ang pagkakaiba ng kapayapaan ng Diyos sa kapayapaan ng mundo? Ang kapayapaan ng mundo, patse maranup ka, mangan ka mu, mipaldan ka. Patse ala kang pera, mag-obra ka mu, sumweldu ka, asali mu ning buri mu. O, iti ing kapayapan a babie na ning yatu. Pero anong kapayapaan na binibigay ng Diyos? Ang kapayapaan na ibinibigay ng Diyos, hindi naman yung kawalan ng away, kawalan ng problema. Ang binibigay na kapayapaan ng Diyos, na sa gitna ng pagsubok, mananatili tayong matatag dahil alam natin tutulungan tayo ng Diyos. Ang kapayapaan palang ibinibigay ng Diyos, sa gitna ng pagsubok, hindi ka nababalisa dahil alam mo, tutulungan ka ng Diyos. Hindi ba ninyo pansin? Nagmahal ang gas, nagmahal ang kuryente, pero nandito pa rin tayo. Nakakapag-travel, nakakapunta sa gusto nating puntahan, hindi natin napapansin na tinutulungan tayo ng Diyos. Sa buhay mag-asawa, hindi man madali, siguro na manggatal kayu buntuk, patse enrollment na. Enrollment na naman, makananu na ko na naman mamayad kareng tuition fees. Pero hindi nyo napapansin, lumilipas ang taon, anggana ketang akit mu, apayari ku la reni, agyu ku pala king saup na ning Apung Ginu. May dalawang klase po ng tao. Yung unang tao, itang taung pane maliligalig, itang pane balisa. Itang kadua, itang taung payapa. Pakilawe yu no mu reng kasiping yu, nanu lang klaseng tau? Balisa la o tau lang payapa? King kekatamung bie, dakal kapagsubukan, dakal bayat ing bie. Pero ining kapayapan a babie na ning Apung Ginu, na sa gitna ng problema, manatili tayong matatag at hindi naliligalig, dahil sa bandang huli, tutulungan tayo ng Diyos at hindi niya tayo pababayaan. Amen? Pakisabi mo nga sa iyong katabi, "Huwag ka nang maligalig." Sabi din sa Ebanghelyo, sa isa sa mga Bible verses, nung deng ayup, atin lang pipagkeran, "Ika pa ba na anak ku, paburen da ka?" This is the assurance of our God, na ang Diyos, dapat hindi, sa tulong ng Diyos, huwag tayong mabalisa, huwag tayong maligalig, dahil maging panatag tayo, dahil tutulungan tayo ng Diyos sa anumang problema ng ating buhay. At sana makita ng mga tao yung kapayapaan ng Diyos sa ating mga mukha. Sana potang ikit da katamu, "Ay, Katoliko ya ini. Mapayapa ya itsura. Ay, ibat ya sinimba ini. Uling mapayapa ing bie na." Sana maipakita natin yung kapayapaan ng Diyos sa ibang tao sa pamamagitan ng ating buhay, sa pamamagitan ng ating mga gawang mabuti sa ating kapwa. Pero makatakot. Makikita pa lang nila yung anino mo, nagtatago na sila dahil hindi kapayapaan ang nakikita nila sa iyo. Dahil tsismis, dahil marites, dahil puno ng pagsisira. Sana po sa ating buhay, makita natin ang kapayapaan na ibinibigay ng Diyos ay kapayapaan na hindi nanliligalig, hindi nababalisa, bagkus ang kapayapaan na binibigay niya ay kapayapaan na matatag dahil tutulungan niya tayo sa bawat problema natin. Ito po ang dalawang paalala sa atin ng Ebanghelyo at ng pagdiriwang na ito. Una, ang problema ay sangkap ng buhay. Ang problema ay mananatiling mabigat kung di natin isasama ang Diyos sa ating buhay. Maging mayan ing problema nung yayabe mi ing Apung Ginu king bie mu. At kadua, God is offering us His peace, ang kanyang kapayapaan. Ang kanyang kapayapaan na sa gitna ng problema, hindi tayo maliligalig, hindi tayo mababalisa, dahil tutulungan niya tayo at mananatili tayong matatag. Amen. Please all rise for the profession of faith. All together, I confess to Almighty God. Almighty, Creator of heaven and earth, I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, Medyo mahina po. Crucified, died, and was buried. Ulitin natin ng mas malakas. O, yung mga hindi nagsasalita dyan, buka nyo naman ang bibig nyo ng mas malakas. One more. I believe in God. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the hell. On the third day he rose again. He ascended into heaven. He is seated at the right hand of God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us pray to Jesus, our Lord, who teaches people the true wisdom of compassion and love. Let us say, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. Lord Jesus, teach the wise and the learned to become little and humble, that you may reveal to them the Father's love. We pray. Lord, hear our prayer. For those who have to carry heavy burdens, let them know the gentle yoke of the gospel, that they may understand the love of the Father. We pray. Lord, hear our prayer. For those responsible for the welfare of nations, teach them to forsake wars and seek peace and justice, that they may come to know the love of the Father. We pray. Lord, hear our prayer. For those who choose to serve the poorest, let them not get discouraged, that they may experience the love of the Father. We pray. Lord, hear our prayer. For all of us in our Christian communities, let us find in the prayers and the bread we share the peace you have promised. We pray. Lord, hear our prayer. In silence, let us pray for our own intentions. Lord Jesus, it is good to be with you here. Listen to us, for you know us, and you want us to be happy. You are our Lord forever and ever. Amen. Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. May this oblation dedicated to your name purify us, O Lord, and day by day bring our conduct closer to the life of heaven. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. With your spirit. Lift up your hearts. Lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. For we know it belongs to your boundless glory that you came to the aid of mortal beings with your divinity, and even fashioned for us a remedy out of mortality itself, and the cause of our downfall might become the means of our salvation. Through Christ our Lord, through him, the host of angels adores your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices, we pray, join with theirs in one chorus of exultant praise as we acclaim. Comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest, Hosanna in the highest, Hosanna in the highest, Hosanna in the You are holy indeed, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy, and you never cease to gather a people to yourself, so that, for the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. On the night he was betrayed, he himself took bread, and giving you thanks, he said the blessing, broke the bread, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and giving you thanks, he said the blessing, and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Great is the mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, until you come again. Until you come again. We proclaim your death, O Lord. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial and saving passion of your Son, his wondrous resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray, upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you will to reconcile us to yourself. Grant that we, who are nourished by the body and blood of your Son, and filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain an inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, his most chaste spouse, with your blessed apostles, the glorious martyrs, and with all the saints, on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May the sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Leo, our Pope, Florentino, our Archbishop, Paciano, our Archbishop Emeritus, Father Arnie, our parish priest, the order of bishops, and the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who were pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. At the Savior's command, informed by divine teaching, we dare to pray. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your Church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Now let us offer one another the sign, the peace of Christ. Peace be with you. May this mingling of the body, blood of Christ, of our Lord Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Let us pray. Grant, we pray, O Lord, that having been replenished by such gifts, we may gain the prize of salvation and never cease to praise you. Through Christ our Lord. Amen. Please be seated for a while. Siklaud ta pu para king panalangin ning bansa, para king kalinawan isip, pamagbalik lub, at pamagbayu. Itamu ngan pu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud mi ing bugtung mung Anak, i Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamailasa, kamatayan, at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu, at sinut na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka, magdulap pangaulu, katuliran at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi makatalakad ya king metung a masakit pikurus dalan. Akakit mi ing mipinpin ing katutuan, mayayantala ing hustisya, at ing pamisagsagan painan ing pusu't kaladua mi ing kekaming lipunan. Ipanalangin mi la retang mipagkatiwalan mamuntukan. Ausan mu lang mibalik ing banal a obligasyun ning karelang pamanungkulan. Sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran, at pamagmalasakit. Pagkalaman mu lang kabiasnan magobra kambe ning masusing pamanintindi, sikanan ban makapagpursigi king dangalan, at kapakumbaban ban e manintun pamanablas nune katuliran. Ali pansariling ambisyun, nune ing ikakayap ding sabla. Patawaran mu kami king pamipikit mi karing mata mi king nanumang ustu at matulid, king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaburen mi ing pangawala ning kapanayan at pamisanmetung, payna king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Akuan mi ing dakal a beses menahimik kami arapan ning e ustung kararaptanan. Uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsensya mi. Ing takut kesa king katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi, at aslagan mu la ring kaisipan mi, dala mu kami ibat king keyalan pakialam papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan papunta king mitmung katapatan a dapat, ibat king pamisagsagan papunta king pamisanmetung, at ibat king kasiran lub papunta king kapanayan. Ituru mu kaming talakad maglualu para king katutuan mitmung kalinawan, pagpurusyagan ing hustisya kambe ning pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundu. Ipaslag mi ing kekang sala king kekaming bansa, pakayapan mu ing mengasira, uluan mu ing mengasugat, at italakad mi ing metung a balayan a e maglibe king katutuan para mu king kasingawan, at e misusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sanang iti maging banal neng panaun ning pamagbalik lub, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayu para king kekatamung bansa. Ban kanita, maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan at lugud, lalam ning pamaningat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. San Miguel Arcangel. Please be seated for some announcements. We will be having second collection for the benefit of our support to the Mother of Good Counsel Seminary, the very heart of our archdiocese. The solidarity donations will help to support and sustain the operations of the seminary. Aside from the special collections today, those who wish to extend their help to the seminary may coordinate with our parish office. Also, we are inviting everyone to join us in the upcoming Novena Masses in honor of Saint Mary Magdalene. The schedules are posted on the Facebook page of our parish. Finally, we are blessed to have us here today, one of the newly ordained priests of our archdiocese, He was ordained last June 23, 2026, by His Grace Most Reverend Florentino Lavarias. During his diaconate, he served and assisted in our parish, especially during our Fiesta and Holy Week celebration. We thank Reverend Father Alan Paul Mariano. After the Mass, After the Mass, those who wish to offer their gifts and kiss the hands of the newly ordained priests may come forward. Thank you. Bakit natin hinahalikan ang kamay ng bagong orden na pari? Based sa ating tradisyon, ang mga kamay po namin ang linalanyahan sa punto ng ordinasyon, at ang mga kamay po na ito ang nagiging daan ng Diyos upang gawing katawan at dugo ang tinapay at alak. Kaya ho, habang medyo mabango-bango pa yung kamay ko, pwede yu neng uman. Gamat mu ing uuman, ne, kamay lang ang ikikis. Pota, pilang Domingo, bang nasno ring gamat na rin, e yu ne buring uman. So, sa inyong paghalik, ipagdasal po ninyo yung inyong mga intensyon. May pinagdadasal kayong may sakit, special intentions, and we ask God para ipagkaloob niya sa pamamagitan ng grasya na aking tinanggap. Sa inyo pong lahat na nagsimba, nag-choir, EMDC, LECCOM, altar servers, COMI, ushers, greeters and collectors, media team, maraming, maraming salamat po sa inyo. Palakpakan natin ang bawat isa. At I just want also to invite you, my dear parents, mga magulang, mga lolo, lola, kung may mga anak kayong lalaki o kaya apo na nakikita nyo na pwede namang maging pari, kaya naman kahit hindi mukhang pari, kung gustong maging pari, huwag po kayong maging madamot sa Panginoon. Ipagkaloob nyo sila at maging pari ng Panginoon. Nung atin kayong anak a mangalati, bayung tau, ituru yu la na sisimba. At nung akakit yu bisa la maging pari, e yu kokontran, nune suportan yu la. Potang meging pari ya pu ing anak na ning metung a pengari, e ya kawalan king pamilya. King kamatutuanan, dakal pang grasya ing datang. At ing pamilya na ning pari, mas maragul ing maging pamilya na ing kekatamung banal a kapulungan. Deng pengari ku pu, e la meging maimut, binye da ku king Apung Ginu, sana ikayu man, deng kekayung anak, nung bisa la magpari, e yu pagkaimut king Apung Ginu. Please all rise. The Lord be with you. And with your spirit. Dalawang paalala ng Ebanghelyo. Una, may problema. Parte yan ng buhay. Pero magiging magaan yan kung isinasama natin ang Diyos sa ating buhay. At ikalawa, binibigyan tayo ng kapayapaan ng Panginoon na sa gitna ng pagsubok, hindi tayo nababalisa dahil tayo ay panatag sa tulong ng Diyos. And may Almighty God bless you and your families and friends, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Eucharistic celebration is over. We go now in the peace of Christ. Thanks be to God. Good morning po sa inyong lahat. Ingat po kayo sa pag-uwi. We will follow the row by row system for kissing the newly ordained priest. Again, we'll follow the row by row system for kissing the hands of our newly ordained priest.